Amen. Hallelujah. So, tayo garod manunrugyan iti maysa nga mensahe nga talagang insagana ni Apo para kada tayo amin. So, no adda iti Bibliayo dita ket mamatiak nga amin tayo ket no kayat yu ladta nga isurat no kayat yu nga ilista mabalin yu ladta nga ilista tapno iti kasta ket kayon to reviewen no mabalin nga sublian yung tulad ta. So, apan tayo dito Ephesians chapter 2 verse 8 aging gana verse 9. Ephesians chapter 2. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dito Ephesians chapter 2 verse 8 aging gana verse 9. Thank you, Jesus. Okay. Kuna na dito ay Efeso 2, 8 and 9. Aha. Tagapo iti parabor di Dios na isalakan tayo. Amen. Pamaen iti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo iti inaramidyo. Insagot kada tayo ti Dios ti pannakaisalakan nyo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. So, inlawlawag kada tayo nga iti daytoy Ephesians nga binasa tayo nga ti parabor ket sagot iti Dios para kada tayo. Isu nga daytoy nga sagot ta inaramid na para kada tayo awan iti inaramid tayo tapno iti kasta maisalakan tayo. Amen. Kastamot iti naisalakan pinanutnukan iti Biblia nga han tayo nga naisalakan gapu ti aramid tayo no diket gapu daytoy insagot kada tayo iti Dios daytoy. So medyo atidog daytoy ken adu daytoy nga tayo talakayan ket mamatiak nga gaputa everyday tayo iti daytoy 9 to 10. Yes. Iti daytoy daily grace program tayo ket mabalin nga sagsag saan tayo ta. Inot nga may lawlawag pastor. Nag-imas nga masagsag sa karon no mangmangan ka iti naimas nga makan ket hangka nga katilmo-tilmon ta kayat mo nga nanaman, kayat mo nga imimasen, kayat mo nga talaga nga maramanan amin nga klasin iti raman no anya de nga naisagana nga makan. Yeah. Ket mamatiak nga kastamot iti saon iti Apo. Ngano tunggal dengdenggen tayo, tunggal imid-meditate tayo, tunggal maybe buy-buyaan tayo no basbasaan tayo ket damor nga basaem, damor nga kanem, damor nga denggem, then damor nga maaddaang ka iti excitement nga kayat mo pay takasta nga talaga iti saon iti Apo. Madaydayaw ti Apo. Tilang nagdumaan na iti literal nga makan ket no nabsugkan madimon. Uray siguro kas ano nga kaimas dayta no nabsugkan baka madimon uray kas ano kapintas na kaimas na de nga makan. Ngem iti saon ni Apo Dios dayto iti naimbag nga damag ditoy. Iti saon iti Apo damor nga kayat mo, damor nga rumrumwarpay dagitoy nga nagkakaimas nga ang taraon iti espiritu tayo. Uno taraon nga insaganan iti Dios para kada tayo. Takasta nga talaga iti Dios. Damor nga kayat mo, damor nga itud iti Apo. Madaydayaw ti Apo. Tahan nga maibusan ni Apo Dios iti nasasayaat nga banag nga ited na para kada tayo nga naggapu itoy makunkunangan na imbag nga damag uno naggapu ditoy makunkunanga inaramid ni Kristo para kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Wow, medyo exciting daytoy nga tayo taltalakayen maybe hangko nga mo as the Holy Spirit nga iturong na tayo tapno iti kasta iti bawat maysa nga agdengdengeg ket maawatan da nga nalaing nga iti Dios pagayatan nga amin tayon ket maisalakan. Amen. Numan pay adda dagiti daduma nga mangibaga nga handa nga kasapulan ngem ammun ti Dios nga amin tayo kasapulan tayo ti pannakaisalakan. Amen. Adamot dagiti daduma nga kunadang adda ti relihiyon kon, addan iti sekta, addan iti grupo nga Yes. mapapanak. Kabsat dagitoy nga sekta tayo, dagitoy nga relihiyon tayo, dagitoy nga grupo tayo. Awan kadagitoy iti inaramid iti Dios tapno iti kasta isu iti wagas nga maisalakan tayo. Yes. No diket nalabit agkaroon tayo iti grupo wenno sekta wenno makunkuna nga relihiyon nga inaramid lang dayta iti tao. Nga awan kadagita iti makinkabailan nga mangisalakan kada tayo. Hallelujah. Iti panakadusa, iti basol,
nakadusa iti makunkuna nga eternal nga ipapatay, wano maisina tayo iti Dios, awan kadagita iti makin kabailan nga mang ispal kada tayo. Hallelujah. Amen. Yes, tama Kuya Eddie. Nga tilang mabalin nga makaisalakan kada tayo, ket gapu ijay inaramid ni Kristo para kada tayo. Amen. Awan nga ron iti makin kabailan nga isalakan iti bagina. Tano kumaadda kas pangarigan adda ngem kunan mo't iti Biblia nga awan. Yes. Nga ijay tayo. Sana ibasa tayo. Amen. Sige, basahan mo yan. Hallelujah. Okay. Thank you, Lord. Efeso 2:8-9. Yes. Taga po iti parabor ti Dios nga isalakan tayo babaen iti pamati. Amen. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo gapo iti inaramid yo. Yeah. Insagot kada tayo ti Dios ti pannakaisalakan nyo tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Awan ti mang ipasindayag. Yes. Awan iti maipasindayag mo iti Diyos. Tati, Oy, nagaramid ka iti nagsaya kanya. yes, haan nga Awan di. ti pamati. Yeah, haan nga dis aramid mo nga nasaya at ti mang isalakan kun ka. No di kat idi insalakan da ka ti Diyos isu diay kaslamot lang yan adal tayo di kalman kun iti Yes. sumagmamanungal daw nga isu ti mang tud kada tayo tinasayaat nga aramid. Yes. Hallelujah. Tahaan nga di nasayaat nga aramid tayo ti basihan ti Diyos tapno isalakan na da tayo. No di kat ti basihan ti Diyos nga nang isalakan kada tayo kat jay inaramid ti anak na para kada tayo. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Takas niya kunak itatay, in case kas pangarigan, no, kas pangarigan, tawan nga rod. Kas pangarigan lang, adda ti makin kabailan, nga mangisalakan iti bagina, then awanen pa'y kumangarod ti rason nga adda iti Biblia, Yes. uno ibauna pa'y iti anak na. Hallelujah. Ngayon di tayo kabailan nga iaramid. Nung kapungarod ta awan. Igapu ta awan. Awan makin kabailan. Uray siguro ni Kuya Eddie, han na nga Yes. kaya nga isalakan ti bagina. Uray siguro siya, talaga nga kung nga kaya nga isalakan. Takunak manan, no in case adda, haan tayon nga kasapulan ti Biblia, haan kuman nga umay, uno inbaon iti ama ni Hesu Kristo, tapno iti kasta, madusa, matay, isuna, para kada tayo. Amen. Gaputa mabalin siguro nga ibagan iti Diyos, nga no kabailan na nga isalakan no dati may isa nga tao nga makin kabailan nga mangisalakan ti bagina nalabit ibagan siguro ti Dios nga kunana kumita kayo lang ken kuanaan Yes. uno agpamati kayo ken kuana Amen. takitaan nyo ket kaya na nga isalakan ti bagina ngem awan nga ron isu ti gapuna nga kunana daytoy Ephesians chapter 2. Wow. Amen. Hallelujah. Tagapu ti parabor. Amen. Amen. Ti saungap din nga parabor ket kasla nga maiari nga regalo. Hallelujah. Hanpay mutkit di nga December, ngumhaan lang nga December iti panagiited iti regalo. Anytime nga kayat mo nga mangted ti regalo, nga kasi kaya ikan kantsaw ni Tropang Victor kini Kuya Eddie nga kayat na nga adong tento iti panahon nga diay ka talaga nga rumor to kini Kuya Eddie. Yes. Anyway, agsubli tayo iti sao ni Apo Dios. Nga talaga nga daytoy ket parabor ti Dios kada tayo. Amen. Ti kaya't nagamin nga sa uwan ti parabor ket banag nga inawat mo nga haan nga karapat dapat para keng ka. Yes. Ngem gaputa daytoy ket parabor inted ladta ti Dios keng ka nga kasagot para kada tayo. Madaydayaw ti Apo. Amen, amen. Isu nga naawagan daytoy nga gapu ti parabor. Iti parabor haan nga datayo tinang aramid, adda iti nang aramid isu daytoy ni Hesu Kristo, tapno iti kasta adda iti wagas ti Dios nga mangisalakan ti tao. Tananipod idi nagbasol da Adam kini Eva ije garden nga inbilin iti Dios nga hanyo nga kankanen. Kunana. So pinagpilin iti Dios iti duwa nga klasin iti kayo nga kunana dagiti kayo nga mabalinyo nga kanen ken daytoy iti kayo iti biag ket kunana nga daytoy met iti kayo iti panakaammo ti mayat ken madi
nga haanyo nga dapat nga kanen. Ngem gaputa inikan iti Dios ken nirespeton iti Dios iti makunkuna nga desisyon iti tao. Isu nga DJ nga nagdesisyon dagiti Adam and Eve gapu iti panangalilaw iti demonyo nga di nga uulag ket isu di demonyo nga inalilaw na. Inalilaw na idinangegana iti kunan iti Dios nga no kanenyo daytoy nga kayo bungan iti kayo ti panakaammo ti mayat ken madi ket matay kayo. Di kunkunana nga matay ijay nga ket isu daytoy di panakaisina iti Dios. Nga no maisina ka iti Dios awan iti sabali nga mapasamak iti tao no haan nga matay. Isu nga babaen met laeng kini Kristo insublida datayo iti Dios nga isu ti tuktukuyen na daytoy Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 nga no agpamati tayo then awaten tayo, magunod tayo, di makunkuna nga panakaisalakan. No, kaya tayo nga ilawlawag daytoy panakaisalakan, nga daytoy panakaisalakan, kataan nga jay mapantayo lang ijay langit. Tahan lang nga diay. No di ket adu iti nilaon na daytoy nga sao nga panakaisalakan. Tati sao nga panakaisalakan ada ti original nga Greek word wenno makunkuna nga sao nga nausar ditoy nga na-translate lang nga salvation wenno panakaisalakan nga sozo. Isu daytoy iti kunkuna na nga sozo nga kasama ditoy iti protection, kasama ditoy iti provision, kasama ditoy iti wholeness, kasama ditoy iti talna, kasama ditoy iti makunkuna nga ayat, kasama adu iti kasama na daytoy makunkuna nga salvation nga daytoy. Ket daytoy ket isu daytoy ti parabor ti Dios nga insagot na kada tayo. Yes. Wow. Daytoy nga verse pastor ket may kanatad nga saan laeng nga kadagiti namatin daytoy, saan laeng nga conforming nga sekta daytoy no. Amen. Kadagiti amin nga mamati Para kada tayo amin. Amen. Amen. Mo kapsat. Yes. Para kada tayo daytoy ken daytoy programa tayo Daily Grace ket saan laeng nga para kada kami no di para kada tayo amin para Of course, yes. Amen. Amin nga agdengdengen. Yes. Mamati kami nga dadagiti agdengdengeg nga security guard, daytoy driver, yes. iti taxi uno na duma dadagiti adati balbalay na isu nga para kada tayo amin Yes. daytoy. Saan nga ti church meet ti pammi lift up iti daytoy no dikit ti pannakirelasyon ti tunggal maysa ken ni Apo Yes. Amen. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Hallelujah. Salamat ti kay Kuya Eddie. Isu nga idi kunana dito nga daytoy ket parabor. Hallelujah. Nga daytoy ket parabor isu daytoy iti wagas ti Dios tapno iti kasta magunod tayo dagiti banbanag. Amen. Isungahan tayo nga kaya nga magunod dagito nga banbanag nga awan iti parabor iti Dios. Laglagi po nyo kakabsat nga no awan iti parabor iti Dios haan tayo nga magunod daytoy babaen iti pamati. Uray man pay adda iti pamatim no haan nga parabor daytoy ket mamati at nga haan nga daytoy ti wagas ti Dios tapno magunod tayo daytoy nga panakaisalakan. Amen. No man pay adu dagiti mang iki-claim nga babaen iti kastoy nga banag, babaen ti kastoy nga aramidon da, babaen ti kastoy nga banag ket maisalakan da. Well, agsubli tayo iti kinapudnon iti saon iti Dios nga kunana ditoy, for by grace you have been saved Amen. through faith. Hallelujah. Babaen iti pamati. So daytoy pamati ken parabor kasla dagitoy ngay nga kambal tuko. Uno agkambal nga Yes. nagdeket nga Well, makunkuna. So bilang morning program ket tambalan da itong ken Lolo Doro. Aha. No met rabi iket kasla Tambalan nga nita. tropang Victor ken tropang Franklin. Katatamot pastor, Kuya Eddie ken Pastor Ariel. Oh, amen. Hallelujah. So parang ganun din nga agkadwada nga agkadwa. Haan nga mabalin nga adda di maysa nga awan di maysa. Uno kasla kuma iti agasawa nga haan nga mabalin nga makuna nga agasawa no may maysa isuna nga awan di babae ken lalaki nga Yes. nga pinagtipon iti Dios nga makunkuna. Isu nga daytoy grace through faith uno parabor pamati ket daytoy ket agkuykuyog dagitoy nga duwa ket no agkuykuyog dagitoy nga duwa ti resulta na daytoy
pannakaisalakan. Amen. Madaydayaw ti Yes. Apo. Tahan nga mabalin nga adda pannakaisalakan nga awan iti parabor. Mhm. Kastamot nga han nga mabalin ti pannakaisalakan nga awan iti pamati. Mhm. So both masapul nga adda ti parabor ken pamati isu nga tibungan na daytoy pannakaisalakan. Yes. Isu nga idi kas kada kami nga nangagan may tinaimbag nga damag ken iti bawat maysa nga nagpamati idi mangagan tayo ti ayat ken parabor iti Dios gapu iti nangikasaba da nangikasaba gapu ta nangagan tayo iti maysa nga mga kasaba ta isu ti wagas ti Dios tapno iti kasta maiwaragawag iti kinaimbag na ken ayat na ket no nangagan tayo diay then naadaan tayo ti pamati nga isu daytoy iti pannakaima tayo tapno magunod tayo ti anyaman nga inted ti parabor nga isu ti insangpet na nga makunkuna nga pannakaisalakan. Yes. Madaydayaw ti Apo. Amen. Mapantayo man biit ijay Titus chapter 2 verse 11 to 12. Kitaan tayo daytoy. To 12. Kunana ditoy Titus 2 verse 11 to 12. Mhm. Ta impakitan ti Dios ti parabor na nga agpaay iti pannakaisalakan ti sangkatauan. Mhm. Isuro na tayo dayta a parabor ang mangiwaksi iti dakas a panagbiag ken kadagiti na inlubongan at tarigagay. Iti kasta agbiag tayo a naparbeng nalinteg ken nadyosan iti agdama at tiyempo. Amen. So ije verse Yes. 11 langan nga diay maybe ije tayo to sumarsarunod to verse 12. Ngum ije verse 11 tinalakay na ije nga ti parabor insangpet na pannakaisalakan. Yes. Amen. Sino ba daytoy tuktukuyin na gamin nga parabor? Ta daytoy nga parabor kataan lang nga basta ordinaryo nga sao. Unuhan lang nga makunkuna nga sao nga ikang ka iti nawadwad nga oras, uno nawadwad nga panawon ket dayta ti parabor ko kang kaket. Nalabit us-usaran tayo ti parabor iti kasjay nga banag nga mahaan nga diay ti kusto nga kayat nga sauwen iti parabor. Ta ti parabor ditoy nga inbagaan na nga nangisalakan kada tayo awan sabali no haan nga ni Hesukristo. Kristo. Takuna na ijay, tati parabor insangput na panakaisalakan. Amen. Uno iniyag na ti panakaisalakan. Imagine di ay, iso nga ti parabor, aleluya, ket tituktukuyin na daytoy awan iti sabali nohaan nga ni Hesukristo. Aleluya. Amen. Ije John 1 John verse 17, John. ito'y tayo nga makita no anya daytoy ibagbagan ti Ephesians chapter 2 verse 8 nga parabor. Verse Okay? 17. Mhm. Kunana. Thank you, Jesus. Inted ti Diyos tilinteg babaen ken ni Moises. Mhm. Ngem imay ti parabor ken kinapudno babaen ken ni Hesukristo. Wow! Hallelujah! Yes. In my, kuna na ijay Titus, iniyag na panakaisalakan. Sino ba tinangiyag di panakaisalakan? Hesukristo. Hallelujah! So kayat na nga sa uwan, ni Hesukristo kat isuna ti pudno, kan isuna ti parabor. Mhm. Nalabit Amen. kakapsat baka ibagbagayo nga da kami ti pudno, uno isuda ti pudno, Saan? uno dagiti kastoy nga sikta ti ulitin pudno. ni kakabsat nga saan nga ti church meet ti lift up dito programa tayo Daily Grace ni Yes. Wednesday. Ulitin mi welcome kadagiti amin nga anyaman nga sekta tati iwarwaragawag mi ditoy ket no kasano ti panakirelasyon kaniya po Dios ken no kasano ti maisalakan. Amen. Kat iti ibagbaga na dito iso nga idi, kunan na dito nga idi Titus chapter 2 verse 11, iniyag na't panakaisalakan. Mhm. Kat hanamot nga binanggit gamin ijay nga ni Hesukristo. Kat numan paehan nga ni Hesukristo ti binanggit na ijay, ngem parabor ti binanggit na ijay. Mhm. So kayat na nga ron nga sa uwan nga ti parabor, aleluya, kat isu daytoy kinatao. Aleluya, uno katatao ni Hesukristo. Amen. Nga kuna na ijay verse 17 of John 1, Inted ti Dios Inted ti Diyos babaen ni Moises. Amen. Ngem imay ti parabor ken kinapudno
babaen ken ni Hesukristo. Okay, so kaslang kastoy. Idiitod niya ni Apo Diyos tilintod kini Moses duwa nga tableta diay. Mhm. Duwa nga tableta ti bato nga na isurat ijay iti sangapulo nga bilin. Nguno Yes. linteg nga nagapu iti Dios nga inted na kini Moses. So dakkel ti dumaan na ta inted na lang tilinteg kini Moses. Ngem iti daytoy nga parabor ken kinapudno inmay nga mismo Mhm. babaen kini Kristo. So ti kayat na nga rod nga sa uwan kakabsat. Hallelujah. It means to say that grace and truth ket isu daytoy person of Jesus Amen. Christ. Yes. Hallelujah. Because in the person of Jesus Christ, there is salvation. Mhm. So this salvation is in Jesus Christ. Yes. Nga di inmay isuna, inmay tapno mang isalakan. Mhm. Hallelujah. Amen. Han nga inmay tapno mang babalawo no Mhm. mang kondimnaro no mang ukom no diket babaen ken kuana inmay isuna tapno iti kasta mang isalakan. So umang ited tayo pa iti maysa nga mang paneknek. Iti John chapter 10. John chapter 10. Hallelujah. Thank you Jesus. Verse 10. Di same nga 10, libro. Pastor. Amen. Okay, John 10 verse 10. Umay titulisan tapno agtakaw, agpapatay ken agdadael. Imaya tapno maagdaan kay iti biyag, Mhm. biyag nga awan pagkurangan na. Amen. So, kanayon tayo nga usaron dayto nga ambo tayo nga ti agtatakaw. Uno ni nadagsen jay sa una jay tulisan. Tulisan. Katawan sa bali no hanga iti makunkuna nga demonyo. Ni Uno Satanas. jay ni Satanas. Oh, Nga tituktukuyen na ditoy agpatay ken ket agpatay agdadael. agtakaw ken agdadael. So Yes. kayat na nga sa uwan in may isuna nga agpatay agtakaw ken agdadael. Ngem agyaman tayo ta han nga nagpatengga ijay no diket adda iti in may nga mas nasaysaya. Yes. In may nga mang isalakan, in may nga mang tedhan nga in may tapno umay mangala. Yes. Tati biyag ket nagapuken kuana isu nga kayat na nga sa uwan in may isu na tapno umay mangted haan nga umay mangala ti biyag. Ni Jesus Christ. Ni Kristo ket haan nga agal ala ti biyag uno ti Dios ket nga mangal alat biyag no di ket isu na ket mangmangted iti biyag. Nagnanayon. Madaydayaw ti Apo. Amen. Isu nga naglawag ijay nga ti mangal ala ti agtatakaw uno ti tulisan Tulisan. ket isu iti kalaban uno isu ti demonyo uno isu iti Satanas nga mapupuna. Yes. Ngem agyaman tayo ta adda ti inmay nga haan nga umay agtakaw uno haan nga umay agala no diket inmay tapno iti kasta Tangkad iti biyag. umay mangted iti biyag nga agnanayon. Yes. Ket Amen. nakita yo daytoy nga pinaneknekan iti saon iti Apo nga ti Dios hallelujah inted nat parabor na. No kas ano na nga inted iti ayat na nga ni Kristo hallelujah isumot laeng daytoy nga parabor nga inted na kada tayo nga kas Amen. sagot ket amuyo met manen ulitin tayo manen iti daytoy makitalong aldaw tayo iti daily grace. It is our tinagdaw. third night in daily grace although na Amen. kanayon mi nga ibagbaga no mangmangagan iti every Friday kun Sunday nga programa tayo iti the Gospel of Grace but ulitin mi iti daytoy nga rabii nga iti parabor ket mangted panakaisalakan Mhm. nga daytoy ket sagot iti Dios. Ulitin Amen. tayo, sagot iti Dios. Amen. Tamamati kami nga babaen dagitoy nga sasaon iti Apo wenno na imbag nga damag wenno ebanghelyo ni Kristo. Amin nga magapu iti Dios ket ibilang tayo nga sagot na kada tayo. Amen. Hallelujah. Haan nga agsingsingir iti Dios iti inted na tano agsingir iti Dios ti inted na sigurado nga awan ibayad tayo. Kurang Amen. pa'y biyag kayo. Haan nga umanay nga bayadan ta haanen nga sagot actually nga makuna no bayadam. Yes. Isu nga rod nga idi awagan na nga ti parabor mangted panakaisalakan ket sagot daytoy ngem laglagipon tayo nga daytoy nga parabor kasapulan na ti pammati tati pammati isu ti pannakaima tayo. Mhm. Ulit kabsa ti pammati isu ti ima tayo nga manggawat uno mang gunod uno mang awat
iti sagot ti Dios nga panakaisalakan nga inted na daytoy babaen iti parabor. Hallelujah. Pamati ka lang kabsat. Amen. Isu Mano nga, ko nang madya. Kasano nga itag pamati, Pastor? Thank you, Jesus. Di ba, damat di Bible, Pastor, nga Mhm. ti pangrugyan ti pamati kat mangrugi iti? Panagdengeg. Ken Hallelujah. panagdengeg. Ken panagdengeg. Yes, mamin, ano nga panagdengeg? Yes. So meaning, agdengeg kayo lang diti si radio. Mhm. Yeah. Tapno madan kayo iti pamati. Yes. Amen. Iti word of God. Yeah. Kaya't nangasawen. Isu nga ti pamati, awan ti excuse na kada tayo Amen. nga awanan iti pamati. Mhm. Taada ti kunan iti daduma nga nalabit kurang ti pamatim uno nga umanay ti pamatim kabsat Mhm. jay na imbag nga damag nga mangitud kada tayot pamati ket umanayon diay tapno iti kasta magunod tayot panakaisalakan. Amen. Ket dayta nga panakaisalakan haan lang nga mapan ijay langit nga uno makunkuna nga ijay presensyan iti Ama nga haan nga madusa no diket uray dito'y rabaw ti daga mabalin tayo nga ma-experience ti makunkuna nga panakaisalakan. Hallelujah. Uno mabalin tayo nga makuna nga ma-experience tayo ti kasama iti sagot ti Dios para kada tayo. Amen. Hallelujah. Handa tayo lang nga insalakan nga mapan kenkwana, uno mapan iti makunkuna nga langit, uno mapan iti makunkuna nga presensyan iti Dios. No diket uray dito'y rabaw ti daga, mabalin tayo nga ma-experience ti makunkuna nga panakaisalakan. Amen. So, nalabit iti- Watching here in Pinget, Thank you, Adora Jesus. Layaw Abuan. Amen. Salamat kapsat, iti panagbuybuyan iti FB Live tayo. Ket amuming kanayon kayo nga agbuya ken agdengeg iti programa tayo at Daily Grace. Yes. Thank you. Hallelujah. Unay kada kayo. Madaydayaw ti Apo. So kunanay jay, hallelujah. Ngan haan nga babaen ti aramid mo, no diket insagot, inulit na yung verse 9, insagot. Mhm. Okay? So nga ti sagot, makuna nga sagot dayta, no libre. Mhm. Or makunkuna nga free. Tahan nga sagot, no adati bayad na, Yes. iti mangawat. Mhm. Okay? So kantayo ti example na. Saan nga itrabahuan, Pastor? Okay? Example ni Kuya Eddie. Mhm. Okay, kayat na nga ikan ni Uncle Victor, yung tropang Victor Pantalon iti nga muna na. Levi's kat no mangtud ni Kuya Eddie iti Levi's kini tropang Victor kat agsingsingir ni Kuya Eddie haanen nga sagot dihay. Yes, amen. Maday tayo ti Apo. Because ang pagpabayad din isuna. So Yes. haan nga sagutin diay. Iso nga no malagip yu. Okay, amin tayo nga umawawat iti makunkuna nga package. Mhm. Uno makunkuna nga nagana adadagiti magapu iti post office, uno magapu iti LBC, uno magapu iti padala nga makunkuna nga adda iti makunkuna nga pirmaan tayo iti nga papel nga mangpaneknek nga diay nga item uno diay nga banag ket inawat tayo. Ket awan iti sabali nga nakakabil ijay nohan nga kuna nga receive awan iti sabali nga nakakabil ijay Mhm. tinakakabil ijay ket receive hana nga kuna nga pay uno kuna nga bayadam tadjay nagipawit uno jay nang ted uno jay nagpadala isu iti nagbayad Amen. isu iti nagrigat isu iti nagbalkot isu ti nang isagana gapu iti ayat na maybe kada tayo gapu ta ay ayaten na da tayo uno napnapnuhan isu na iti parabor iti Dios uno napnapnuhan iti rag-u iti puso na nga mangted isu nga no gumatang isu na ti banag para kada tayo ket ited na kada tayo binayadan na diayon kinumplito na ti bayad nan isu nga ited na lang kada tayo ket ti responsibilidad tayo lang ket awaten tayo Amen. i-receive tayo isu ti pamati nga ima tayo nga manggunod mangawat tapno iti kasta di nga parabor ket ma-enjoy tayo ket tinaimbag nga damag
no habang na-enjoy mo ket aglaplapusanan mo di ay ket no ibingay mo, Yes. then isumanen iti mas napinpintas. Baka ito Hallelujah. ti parabor, iti Amen. balang nga tao. Yeah. Basta ito ni bagbagan ni Tropang Victor. Mhm. Amen. No, maparaburan ak mo Tropang Victor, apay kit din. Yes, of course. Diba? Amen. Ket baka mo't isunat yung una kaya maparaburan ket nalabit ka siya nga si. Isumot mo na naman te. Yes. Watching right now, Amen. Melo T. Dia. Yes. Salamat kabsat. Iti panagbuy-buyayo kada kami. Amen. So dito'y sublian tayo dito'y tapno iti kasta nalabit uray ito'y tayo nga agpatenggapay santo tayo to ituloy no bigat iti day lang di same nga oras. Ito nagpartak Isu nga idikunan iti Dios nga daytoy ket sagot iti Dios. Naglawag nga ti Dios pagay ayat na uno naragragsak isuna nga mangmangted iti sagot iti bawat maysa kada tayo. Amen. Dayta iti puson iti Ama, dayta ti puson iti Dios nga talaga nga pagayayat na maragragsakan isuna nga dagiti tao ket umawawat da iti inted na uno insagana na nga sagot para kada tayo. Tababaen lang iti daytoy nga parabor nga maisalakan ti tao. Isu nga iti bawat makangeg iti daytoy nga naimbag nga damag mamati ak nga matigtignay daw no agpamati dan kini Kristo nga manggunod dayta nga panakaisalakan. Ket habang dengdenggen da pay den ijay nga madibdevelop dagiti daduma pay nga banag tapno iti kasta ma-enjoy tayo ti panakaisalakan. Kadaytoy ti untayon to siguro pagtungtungan gapu iti oras nga medyo umababa amot gamin nga umatatidlog ti oras tayo. Ragsak pay pastor nga enjoyin daytoy amumon nga sikakat madani ti biag nagnanay. Yes. Imbes nga mapantayo amin kumayem. Yes, isumot ti kunan iti saon iti hapo nga amin tayo nagbasol. Yes. So kaya't nga saon amin nga nagbasol, amin tayo haan nga maisalakan. Yes. Haan nga dapat maisalakan. Ngem gapu ti parabor iti Dios, gapu iti ayat na kada tayo, Yes. gapu iti raguna ken talaga nga burburhayok iti ayat na ken Amen. parabor na. Nagpapatay ng pastor. talaga nga naadal ko kada kayo dayta kuya iti. Ket talaga nga kayat na nga magunod tayo daytoy babaen iti pamati. Agpamati ka lang kabsat. So amin nga banbanag nga magapu iti Dios ket makunkuna nga sagot. Amen. Uno makunkuna nga libre iti nagapu iti Dios. Amen. Tawan iti banag, hallelujah, nga magapu iti Dios nga haan nga libre. Okay? Isu nga ti biag nga agnanayon ket libre dayta. Mhm. Ngem inikanda tayo ti gundaway tapno iti kasta magunod tayo dayta. Isu nga adda kada tayo nga mangiunat daytoy nga pamati uno daytoy nga ima tapno magunod tayo. Tati Dios hanamot ket da tayo nga piliten. Mhm. Okay? Hana ka nga piliten nga agpamati ken kuana. Mhm. Tatiwagas iti Dios ket kayat na nga maiwaragawag tinaimbag nga damag tapno iti kasta ti tao ket agpamati uno agpili ti gusto nga pagpilian. Yes. Taado iti mga kasaban tinaimbag nga damag. Ngem adumot dagiti tao nga mang-rejectar. Mhm. Okay, isu nga maysa kami kadagiti pamaneknek nga ti ayat iti Dios kada tayo ket dapat nga magunod tayo no ti parabor ti Dios ket dapat nga magunod tayo. Daytoy ket libre. Ket datayon tupay nga tao ket mahilig tayo ti libre. Diba? Amen. Amen. Kayat tayo nga libre. Kaadwan na nga amin nga banag no mabalbalin ko malibre. Okay? Ngem kayat na nga rod nga ngem dito nga rod rabaw ti daga ket haan nga amin nga banag ket libre. Tilang magapu iti Dios ti libre. Ket no ti magapu ti Dios ket libre apay kit dingay nga haan tayo nga rod nga awaten. Apay nga haan tayo nga magunod. Apay nga haan tayo nga rod nga i-receive nga makunkuna. Gapu na ta haan tayo nga min nga manggegan ti gusto nga naimbag nga damag tapno iti kasta ti tao ket agpamati. Yes, Isu nga. Pastor. Hallelujah. Faith can move mountain. Thank you, Amen. Jesus. Sister Luli. Amen. So dito'y kat kunana dito'y nga daytoy nga pamati ket isu daytoy jay ima tayo. Isu nga no adda ti iniyawat iti maysa nga tawo kada tayo ket isabat tayo ti ima tayo tapno awaten tayo ti itedda kastamot iti Dios. Nga iti Dios 2,000 nga tawen iti napalabasen nga
patuloy nga mangted iti Dios, patuloy na nga iyaw-awat kada tayo, patuloy na nga ited kada tayo, Yes. nga libre iti sagot na iti panakaisalakan. Amen. Isu nga adda dagiti kakabsat wenno pada nga ministro nga mang iwarwaragawag iti naimbag nga damag tapno iti kasta ti tao ket agpamati. Amen. Awan iti daddu mga wagas nga ti tao ket agpamati no haan nga babaen lang ti naimbag nga damag. Well sa bali dagiti pamati yung kasla ko iti mamati da nga adda ti Amerika uray haan da nga napan. Takas jay iti kaipapanan iti pamati. Ngem daytoy nga pamati ket daytoy ket talaga nga isu daytoy lang iti wagas iti Dios tapno iti kasta magun-ud tayo amin nga banbanag nga nagapuken kuana nga libre. Amen. Ket daytoy ket no nangegan tayo nga denggen isu nga uray dagiti nagpamatian kini Kristo haan nga excuse. Awan ti excuse kada tayo nga nangegakon day takabsat, amukon day takabsat. Haan, amin tayo uray tupay da kami ket patuloy nga denggen gapu na ta amon iti Dios nga adupay dagiti dapat tayo nga magun-ud iti Dios. Hallelujah. Adupay iti kayat iti Dios nga ited kada tayo. Hallelujah. Adupay dagiti banbanag nga kayat iti Dios nga ma-experience tayo. Amen. Ket ammo tayo met nga amin nga magapu ti Dios ket nasayaat. Hallelujah. Amen. Awan iti magapu iti Dios nga pagdaksan iti tao. Hallelujah. Ta nakita yo met iti John 10:10 nga ammo tayo no ayan nat kagapuan iti dakes uno ayan nat kagapuan iti madi ken ayan nat ti kagapuan iti mayat uno napintas nga banag. Ket diay ket inbaga na inexplikar na nga ti inyeg iti Dios, inyeg ni Kristo, inyeg ti anak ti Dios, inyeg iti parabor ket awan sabali no haan nga biag uno sagot iti biag ken biag nga agnanayon. Amen. Hallelujah. So Father, we thank you iti daytoy nga mensahim iti daytoy nga rabii. Yes. Isu nga idi kunana ditoy nga in may agyaman tayo ta in may. Hallelujah. Ket salamat ta idi in may isuna. Hallelujah. Adamanen pa iti in may nga mangpanpaneknek isu daytoy Santo Espiritu. Ket daytoy nga in may haan na daytoy pulos panpanawan ken baybayan. Hallelujah. Amen. Wow, nagragsak metenen nga paulit-ulit nga Pinatay panawan Talaga nga. baybayan anyan nagmayatan. talaga nga kayat iti Dios nga maamuan tayo nga babaen iti parabor ket daytoy ket babaen laeng iti parabor awan iti sabali. Yes. Ta ti Dios manag parabor. Mhm. Haan actually nga naimot ti Dios. Haan na nga ited keng kano nasingput ka. Actually inted nan daytoy 2,000 nga tawen iti napalabas aging gana itata. Di same met laeng nga mensahe iti kayat ti Dios nga manggegan tayo tapno iti kasta amin tayo ket umawat. Amen. Kayat mi nga ibaga kada kayo kakabsat nga hanmimot nga kayat nga da kami lang iti umawawat. Hallelujah. Kayat Yes. nimot nga amin dagiti tao nga agdengdengeg ti naimbag nga damag numan pay handa pa nga nagkaroon iti relasyon iti Dios ket agpamati da kini Kristo wenno gun-uden da. Tabawat maysa kada tayo ket addaan iti pamati no manggegan tayo ti naimbag nga damag. Taang ko nga mabalin nga awaten ti panakaisalakan tayo amin nga saklang iti umawat hanga mabalin di ay hanga mabalin nga awaten ni Kuya Eddie ti Yes. panakaisalakan ko Yeah. no di ket awaten tayo amin ket no awaten tayo amin anyan nga nagragsak nga pamilyan Amen. iti Dios Amen. madaydayaw ti Apo. Hallelujah. So babaen iti dagita nga bersikulo nga mi nabasa uno na i-share kada kayo. Hallelujah. Gapu na ta medyo ababa iti oras na. Ababa iti oras iti daytoy ket hanmi nga kayat nga ibitin launay ta dapay iti kayat mi kumang dapay iti kayat tayo nga ibingay i-share nga mamati kami nga adu iti oras tayo pay mananubigak. Yes. Tapno iti kasta ket tayo Taon dito nga programa. inimasen tayo kadi kakabsat inimasen tayo ti parabor na ta talaga nga kayat ti Dios nga habang enjoyem ket adu dagiti banag nga makita tayo uno manggegan tayo nga nagapuken kuana. Yes. Sulitan mi kabsat. Hallelujah. Nga kayat nga itud ti Dios. Hallelujah. Iti sagot ti panakaisalakan babaen iti parabor. Amen. Ket babaen iti dayta. Hallelujah.
inikanda tayo lang iti Diyos ti pamati tapno iti kasta magunod tayo dayta nga panakaisalakan. Amen. So we encourage each and everyone, especially kadagiti haanpay nga nagpamati kini Kristo. Mamati kami nga daytoy nga saon iti parabor ni Hesu Kristo nga isu ti parabor ti Dios nga nangagan tayo itatang nga rabii ket umanayon. Hallelujah. Tapno iti kasta agpamati tayo. Yes. Isungahan mi man nga kayat nga palabasin man daytoy nga oras. Hallelujah. Nga adda dagiti nagdengeg nga handa pay nga nagpamati. Mhm. Ket babaan iti daytoy kayat mi nga tulungan na kayo. Hallelujah. Hangada kami ti kagapuan ti panakaisalakan, hang mi nga kaya nga isalakan kada kayo. Daytoy lang iti pasek mi nga kayat iti Dios nga mangeganyo daytoy. Isu nga ti pasek mi ket iwarwaragawag mi tinaimbag nga damag ket Amen. mamati kami nga habang agdengdengeg kayo. Hallelujah. Amumi nga adda iti trabahon ti Santo Espiritu nga mangtignay amin datayo nga tumangad iti Dios, Yes. agyaman iti Dios ta isunat ng ted iti biag ket Amen. biag nga agnanayon kada tayo. So kaya't mi man nga tulungan dagiti hantay nga nagpamati kini Hesu Kristo. Awaten da ni Hesu Kristo nga isu ti agbalin nga biag da. Yes. Tuladen nyo kanina ito'y kakabsat nga ababa nga kararag. Ket uray pa'y dagiti nagpamatiin nga nalabit na awanandan iti namnama, nalabit nga kunadan nga Agduado-ado. agdudwa daw nung awanan samot iti pag-asa daga puta sumangsamo da iti sakit, Sakit nga problema. kinarigat, puno anyaman nga klasen ti problema. Kakabsat daytoy iti karin iti Dios kada tayo. Numan pa'y anya iti sangsanguon tayo tata, dakdakkel ta iti parabor ken sagot iti nga panakaisalakan nga inted ti Dios kada tayo. Amen. No kas ano ulitin mi nga inted na iti anak na. Okay? Basahin ni Kuya Eddie din santo tayo kararag iti Romans chapter 8 verse 32. Romans Thank you, Jesus. Romans chapter 8 verse 32, Pastor. Yes. Thank you, Jesus. 32. Kuna na dito, Romans 8:32. Di na impaidam, ti mismo nga anak na, no di kat indaton na, ngagpaay kadatayo amin. No impaay na ti anak na kadatayo, dinto kadi si sasagana, amang tebmet kadatayo, iti iso amin. Thank you, Jesus. Yes. So babaan iti dayta nga bersikulo kahit may man nga tulungan dagiti wano i-assure dagiti kakabsat nga hanpay nga nagpamati kini Kristo. Then santo tayo saruno nga ikararag met dagiti agpampamati iti panakagas, agpampamati iti restoration ti pamilya, agpampamati iti banag nga haanda nga kabailanon, agpampamati iti sangsanguon nga problema nga maadaan da iti solusyon. Kaya tayo man ikararag umuna dagito da kakabsat nga agpamati pa itap niti kastaket umuna nga maisalakan tayo tap and then sumaruno dagito nga banbanag. Yes. Tuladen nyo kanina ito nga ababa nga kararag. Apo Diyos, agyaman kami. Iti parabor mo nga nangted pa nakaisalakan. Ket babaan iti dayta nga damag. Dayta nga inaramid ni Kristo. Mamati kami. Awaten mi nga ro dayta nga biag. Tapno iti biag mi. Ket biag ni Kristo. Biag nga aglaplapusanan. Salamat Apo. Iti dayta nga sagot. Awaten mi ita. Itinagan ni Jesus. Amen. So nung kararag yun ay takakabsat, sigurado nga daan kayon iti biyag nga agnanayon. Hallelujah. So kararag tayo mo't kadagiti kakabsat nga nagpamati nga patuloy nga agpampamati. Amuyo kakabsat nga kunana ijay nga binasa tayo nga nukas ano nga hana nga impaidam inyimot ti anak na ana nga inyimot inted na. Ket no inted na ti anak na din kas ano pa'y dagiti babasit nga banag dagiti sumarsaruno nga banag nga hana nga ipaidam met laeng hana nga ipaidam di anak na isu nga hanamot nga ipaidam ti panakaagas kada tayo hanamot nga ipaidam dagiti banbanag nga kayat tayo nga magunod uno ang problema nga sangsangon tayo nga hana nga ited ti solusyon nalabit nga haan tayo man nga makita itata nalabit kasla nga haan tayo pa'y nga marikna ngem namnamaan tayo nga ti saon iti Dios isu iti mangted ti kinapudno ken isu iti ayan iti panakabalin tapno dagitoy nga patpatyen tayo ket magunod tayo uno maawat tayo
So kahit mi man nga tulungan da kayo iti daytoy nga kararag agyaman kami Apo. Tadagiti kakabsat mi nga dumdum kuno nakangeg iti daytoy nga mensahe. Mamati kami Ama nga iti saom ket manakabalin launay. Yes. Ket mamati kami nga daytoy nga sao nga nang parso iti langit ken daga ken iti suamin nga makita mi dito rabaw iti daga ken even iti tangatang Ama agyaman kami ta dayta nga saom nga ket nagtalinaed kada kami nukas ano nga dayta ket man nakabalin ket agyaman kami nga dayta nga panakabalin iti saom ket aging gana itata isupay lang nga parehas ti panakabalin nga awit-awit na. So Father, we thank you, we pray kadagiti kakabsat mi nga sumangsango iti sakit nga handa nga maawatan uno sakit nga even iti doktor ket nag-give upon agyaman kami nga ada iti karim nga babaen ti saplit ni Jesus na agasan kami ket salamat ta ni Jesus ket nasapliten 2,000 nga tawen. So Father, we thank you isawang mi nga rod babaen iti pamati iti pannakaagas iti bagimi ket bayan mi nga agtrabaho dayta nga sao ket isu ti mang isubli mang i-restore ti anyaman nga nadadahel iti pasek iti bagimi ket agyaman kami nga dayta nga sao agtalinaed kada kami Ama. Turay man pay dagiti kakabsat mi nga agpampamati iti anyaman nga banag. Father, we thank you. Han mo nga inihimot iti anak mo. At han mo nga inihimot iti anak mo nang nangruna nga ited mo mutlaeng dagiti nga banag nga kasapulan mi Ama. Yes. Ket salamat Ama. Agyaman kami. Magunod mi daytoy babaen ti pamati. Father, we thank you. Grace upon grace, favor upon favor, blessing upon blessing. Kadagiti amin nga kakabsat mi, even dagiti kapampamati na itataagyaman kami Ama. Agragu kami Ama. Takas kunam iti saom nga no adda iti maysa nga nagpamati uno ng awat kini Kristo anyan nga nagragsak iti kalangitan. Yes. Gaputa agragragu iti Ama. Ket salamat even da kami nga nagbalin nga pasek nga nangikasaba iti naimbag nga damag. Salamat nga adda iti hallelujah rag-uken ragsakmet iti puso mi. Hallelujah. Thank you Father. Thank you Jesus. In Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, madaydayaw ti Apo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. Hallelujah. Kahit babaeng dahil nga Thank you, prayer. Jesus. Amen. Bumakadan ti programa tayo, Daily Grace. Yes. Ipagayam yo, Kuya Eddie, mangibatbati tinimbag nga rabiyo amin. Amen. Blessed night kada tayo amin. Kat ituloy tayo manunubigat. Iti disemot lang nga oras. Dahito kabsatyo nga naragsak ken naragu ken talaga nga ragragsaken mi. Okay? Nga umay iti bawat rabii iti 9 to 10 tapno ibingay mi. Yan yaman nga insaganan ti Diyos para kada tayo. So nga blessed night kada kayo amin. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Thank you, Lord. God bless kada kayo amin nga dimngeg ken nagbuya. Kuya Eddie ken Pastor Ariel mangibatbati iti naimbag nga rabiyo amin nga awan ti malabasan.